Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Nah, pada siang hari ini kita mau OTW ke Teluk Meranti guys. Kita mau OTW mancing guys. Sambil OTW kita ke pantai Teluk Meranti, Pantai Yogis. Nih guys, orang-orang semuanya yang ikut OTW. Nah. Oh iya ada ki dapat. Siapa dapat tu? Ani itu siapa lagi? Apa lah? Dapat. Ini mbak nih, nak dapat nih. Antak lagi yang ada tengah. Nah. Ani. Kameramen kita guys. Tahu, tak mau dua ada. Jangan daya sih enggak lah. Cantik dia aja. Ini guys, orang berangkat nih guys. Ini kameramen kita guys. Tuh kobotnya. Banjir guys. Tengok airnya guys. Ribuan orang kecelakaan guys melalui banjir ini guys. Perjalanan kita agak terkendala sedikit guys, karena ada alat berat yang sedang menghadang jalan kita guys.
Nah, ini kita berhenti sebentar. Belok pancit dia tuh. Tidak dulu tanah dalam memancing itu. Yang ini topi itu dia. Nah, ini alat beratnya guys. Kalau bahasa Indonesianya eskavator. Ya. Kita lihat tiap kali naiknya minta tolong yuk. Ini lepaan. Diangkat dah soib. Ha, balik Lewat, kan? Lebay buat menengok. Entah biasa susok. Kalau banteng di. Ceprak lagi. Lah. Dalam doakan. Mana tukang supir ni? Kira aku lebay dulu. Lah masih lah tak? Minta ambil tak? Bapak. Tahu tadi. Bapak mana?